Udah dicoloknya 37 dah, yang bener mah dah. Ya, penilaian sudah selesai. Penilaian Wah, anjing ya. Jalan. Wah. 30, 46. 30, 46. Menonjol. Sisanya mana mana jamu. Jadi jalan bahaya ya. Tebakan lu aja yang pertama salah, apalagi ini. Aduh, gila itu. Berobat. Bongo pemain, main dulu nggak pernah teriak. Berapa tuh? Berapa? Berapa dulu yang sudah selesai? Gua malas bikin vlog sama dia, kagak ada komisinya. Hanya ini nomor berapa gitu Iya, coba jujur. Dok, jujur dok, nomor berapa? Jujur aja. Emang harusnya naiknya awal, biar uang ini harus standing aja. Ya sudah mengambil suara dua. Suara dua. Udah di dialog ini aja. Kalau gua bilang yang terjadi Yang jelas pasti malah. Tapi gua ngeliat perusahaan terakhir jalan 15 kilo. 20. Pak Jar, udah berapa tahun Jar? Jar, udah berapa tahun main burung? Gua hampir lupa.
Kalau kagak muter lu, ikutin lu. Mana tadi di belakang gua. Tanya kan lawan gua siapa? Siapa? 20 kata lu. Ya. Lu belum selesai. Makanya ya, bangun dulu kerja. Mata lu beras semua kan? Tadi dia nggak apa-apa, punya Bang Boni. Cuman rezekinya hari ini Lanjut. Betul. Ayo, perjuangan.